Nikongdang tajung salem ajak dang ya bener ibai Akashvani Kohima. Pungu akotsür minute 50 atongba dang külemi tanü Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang yamai agütsür, osang azünger Aben Longkumer. Dimapur aser Mon District kübok healthcare projects balala atema foundation stone tenzükogo. PWD Road and Bridges Minister G Kaito Ayi ajanga ashiba agi nüburtem teyaritep ajanga Kiphire District kübok Terenlok Kiusam tesem tashi tonga arogo aser Prime Minister Narendra Modi-i lenak nung apu talangtiba koba kilometers 21 lir aji lapoktsü. Osang tapensa yamai agütsür. North East States den külemi yashi Nagaland State ajanga temang anepaluba healthcare tsütsü Terenlok ngua liasü. Dimapur aser Mon District kübok healthcare projects balala atema foundation stone Dimapur District Hospital nungi online ajanga agütsü aser iba sentong nung Minister for Health and Family Welfare Paiwang Konyak den tsüma liasü. Kasa sentong nung Union Minister Bhagwat Gupta, Dr. Mansukh Mandaviya aser Chief Minister of Assam Himanta Biswa Sarma online ajanga tena liasü. Sentong nung jembidang Paiwangi ashiba agi küm pungu sülen state nung Health Department ajanga National Health Mission Program nungi third installment agizükba shia liasü. Minister-i maneni Centre Sponsored Scheme PM-ABHIM kübok Integrated Public Health Laboratory 11 District Hospital 11 nung yanglutsü aser Critical Care Unit ka Dimapur District Hospital nung yanglutsü indang metetdaktsü. Union Minister for Chemicals and Fertilizers and Health and Family Welfare Dr. Mansukh Mandaviya-i ashiba agi Prime Minister Narendra Modi-i North Eastern States tesemtem asoshi Terenlok agütsütsü inyakter ta ashi. Pai ashiba agi health facilities junga maliba, mapa manguba, shisatsü bushidak junga maliba ajanga North East nisungtem tanga tesemi aor, saka tangbo North East tesem nung lenmang aisü nung Terenlok angur anungji nüburtem talisa kaketshirtem tanga tesemi aoba ajema akümba indang shia liasü. Minister for PWD Road and Bridges G Kaito Ayi ashiba agi nüburtem shirnok Saramati tesem anasa alir, parnok temoatsüba kechiba süra alima tajung, tzü mopung tajung parnoki angur, aser tourism asoshi mapa jenti inyaktettsü tashi lir. Saka lenmang majungba ajanga itemji meinyakteter ta shia liasü. Kiphire District kübok Kiusam Town Public Ground nung PMGSY Road Phase 1 aser 2 lapokba sentong nung jembidang Minister-i ashiba agi nüburtem teyaritep aser telongjem ajanga Terenlok Kiusam tesem tashi tonga arogo aser ano maneni Terenlok balala arutsü indang shia liasü. Tonok, Kiusam, Pungro aser Milori tesem nung lenmang yangluter aji atemtsü atar ta Minister-i ashi. Kasa sentong nung Minister ajanga Pyiulongri Kiusam Zingki apu tasen lapoktsü. Prime Minister Narendra Modi-i yashi Mumbai nung apu talangtiba country's largest bridge koba sen jenjang crore 87 noklang 84 alang jenjang lir aji lapoktsüogo. Iba talangtiba apu tenüngji Atal Bihari Vajpayee Sewari Nhava Sheva Atal Setu lir aser iba apu ya kilometers 21 talang lir. Modi iba apu yanglutsü atema 2016 December nung apu yanglutsü asoshi longzük ayonga yutsü. Iba apu lapoktsüba sülen Modi Atal Setu nungi Navi Mumbai airport tesemi oa liasü. Modi ashiba agi sorkar tebilembaji kanga dang tindang aser linak Terenlok asoshi inyaktsü mangdang ayur. Maneni Modi nüburtem ajak dang January 22 matongdang linak nung tekülem dak tesemtem ajak merüktettsü shia liasü. Ibai Akashvani Kohima, nenoki kasa osang News Bulletin, News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima ajanga angatettsü akok. Advisor for Tribal Affairs and Election H Tovihoto Ayemi ajanga yashi Tuensang nung Ponglam Mini Hornbill Festival Lamshok Peace Treaty anogo anabuba sentong lapoktsüogo. Benjongmong nung jembidang Tovihoto ajanga Chang aser Sumi kin külemi longjemer yimjung asoshi benjong ayongzüka aliba asoshi pelaba metetdaktsü. Aser iba mapa tebang agi dang masü saka teka mapa agi inyaka sayutsü imlar ta shia liasü. Tuensang indang jembidang, Tuensang ya state nung tejentiba headquarters ka lir, lima benzertem asoshi Tuensang district kanga dang tongtibang lir aser district nung lipok aser alima tebur ajung moaja lir ta shia liasü. Advisory sa nüburtem ajak dang pei inyaktetba teka mapa aser asen lima nungi adokba aser yanglutetbatem nungi ta yaritsü metetdaktsü, talisa jenjang koba dang English agi millet ta ajar, koba Tuensang District nung junga züsenteter itemji tanga tesemi yoka sünutsü lenmang bushitsü shia liasü. Chief Minister Neiphiu Rio aser Deputy Chief Minister Y Patton-i Chang nunger ajak dang Ponglam benjongmong salem metetdaktsü. Iba benjongmong ajanga tsünesübongtsü nung temoatsü meshia temoatsü nung alurutsü Rio-i timla ayur ta ashi. Chief Minister-i iba benjongmong amongba ajanga telongjem aser temba yimtep tali akangshitsü yimlar ta metetdaktsü. Deputy Chief Minister Y Patton-i jembidang ashiba agi iba benjongmong ya temoatsü meshiba benjongmong ka lir aser iba benjong ajanga Chang kintem tali putepshitsü yimlar ta shia liasü. State nung BJP legislator tenüng nung Patton-i iba benjongmonger ajak dang temoatsü aser tepela nung amongtsü ayongzük. Wokha District nung National Youth Week Festival onak My Bharat Viksit Bharat 2047 by the Youth for the Youth yashi lapoka liasü. Iba sentong ya Youth Imperial Club-i ayongzüka liasü aser Nehru Yuva Kendra Sangathan Wokha nüburtemi rongsen agi yaria liasü. Tongtibangsa iba sentong nung lokti jembi tetoktepba liasü. Iba sentong nung ajemdaker Senior Sub Division Officer, District Educator Officer Wokha N Renjanu Gidani iba sentong indang nükla koba tetemsü angutsü nüburtem lir parnoki itemji tim mangutetba indang shia liasü. Lokti jembi tetoktepba nükjidongji inyakyim tajung nung inyaka nübur ajung mesütsü aser lokti anitsü indang liasü. Gidani ano maneni iba tetoktepba ajanga lanurtem kinak balala nungi arua pei pei tebilemba aser tangatetba lemsateptsü indang shia liasü. Iba dang külemi Nehru Yuva Kendra, Longleng aser United Plan Club, Hukpang na longjemer Swami Vivekananda tasüba anogo nungtem nung lanurtem anogo munga liasü. Iba sentong nung jembidang tatongtir Hukpang Kaketshir Telongjem Amongpom ajanga Swami Vivekananda taküm otsü indang tesenteper dang lemsatepa liasü aser lanurtem dang pa ama temulung lemtetba nübu kaka akümtsü ajungshia liasü. Osangtema tongti osangtem ken lepshir. Dimapur aser Mon District kübok healthcare projects balala atema foundation stone tenzükogo. PWD Road and Bridges Minister G Kaitu Ayi ajanga ashiba agi, nüburtem teyaritep ajanga Kiphire District kübok Ternlok Kiusam tesem tashi tonga arogo aser Prime Minister Narendra Modi-i linük nung apu talangtiba koba kilometers 21 lir aji lapoktsü. Taonung osang yangi atemer maneni nenoki Temjen Peter ajanga ken atemba angashitsü.